Adjetivos. Adjectives. Hatun, grande. Big. Pantalla, mediano. Medium. Uchilla, pequeño. Small. Zala, flaco, delgado. Skinny. Thin. Guira, gordo. Fat. Sinchi, fuerte, duro. Strong. Hard. Kalak, débil. Weak. Amuk, suave. Soft. Kuchi, feliz. Happy. Yaki, triste. Sad. Piñac, molesto. Angry. Sumac, bonito. Beautiful. Kunak, rupak, caliente. Hot. Chiri, frío. Cold. Ali, bueno. Good. Mana ali, malo. Bad. Suni, largo. Long. Kutu, corto. Short. Raku, grueso. Thick. Ñaño, delgado. Thin. Charik, rico. Rich. Guacha, pobre. Poor. Sanku, espeso. Dense. Thick. Chuya, aguado. Watery. Amsa, opaco. Opaque. Dark. Achik, claro. Clear. Light.